Se me rompió el auricular, donde siempre hago videos. Bueno, le voy a hacer una captura mostrando cómo es mi auricular. Y me compré uno nuevo que son del más grande, obviamente. ¡Boquita, papá! Por un momento dije, mierda, se me rompieron mis auriculares. En un momento quedé así como en shock. Y luego, cuando fui a recargar la SUV, sí, tomo la SUV, así que el colectivo, así que... Bueno, como le dije, me vi unos auriculares de Boca, así que los vi, me tardó unos días y ya me lo compré. Me costó 500 pesos. Y en unos segundos se me ocurrió una buena idea. Hacer un unboxing. Si no saben qué es un unboxing, es presentando algo que es nuevo en el canal y todo eso. Bueno, acá está el auricular, que es muy bueno, que es buena de calidad, de Boca Juniors. Que dice... no sé, no entiendo inglés. Ahí está, tiene sus cosas, todo eso. Me lo compré en pago fácil y eso. Ahora, vamos a abrirla. Ok, me cuesta abrir esta madre. Espérate que hago pausa. Ok, ya logré abrir la caja. Ahora tengo que sacar los auriculares. Espérense. Puta madre, cuesta hacer cosas con una sola mano, la verdad. Eso, ahí está. Oh, sí. Oh, sí, auriculares de Boca. Están muy chidos, la verdad. Buen chido los botones. Ay, se siente bien la calidad full Sennheiser. Bueno, acá están los otros auriculares que no sirven para nada. Y cuando estaré editando el video voy a comer estas lindas óperas. Y sí, me encanta comer ópera. Qué chido. Y acá están todas mis colecciones de autos. Qué chido. ¡Ah! Y me olvidé que puedo hacer esto por fin. Ok, me choqué con eso. ¿En qué estaba? Ah, sí. ¡Por fin! ¡Muere, maldito! Por tanto sufrimiento que me diste. Bueno, gente, espero que les haya gustado acompañarme en este unboxing. No se olviden suscribirse, darle like, suscribirse, compartir el video con sus queridos amigos. Así me apoyan cada día. Pueden seguirme en mi Instagram, lo voy a dejar en el link de abajo de la descripción.